Пурӑнатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫурхи каникулта ачасене кӗтеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи культура вырӑнӗсенче курмалли-пӗлмелли нумай. Ӗҫпе кӑмӑллӑ ачасем савӑнаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш шкулти бассейна тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫрӗҫ. Сӗтел айӗнчи вӑрттӑнлӑх. Паян пӗтӗм тӗнчери пуканечӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ен хыснине хушма укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ. Тупрапа бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне хӑпартӗҫ. Ӳсӗм кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пулать. Ҫак ӗҫ укҫине паман те пирӗн федераци бюджетӗнчен пӗтӗм субъектсене пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикине 174 миллион ҫурӑ уйӑрса панӑ. Ҫак, паллах ӗнтӗ, ку ӗҫ укҫине хӑпартасси ҫак йышӑнӑва пирӗн Раҫҫей Президенчӗ йышӑнӑвӗпе ҫак законсене пӑхса тухса вӑхӑтра йышӑннӑ. Паян Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта тахҫанах кӗтнӗ бассейн пӳлӗмне уҫрӗҫ. Юсав ӗҫӗсене шкул бассейнӗсене хӑтлас муниципаллӑ программа пулӑшнипе пурнӑҫланӑ. Ӑна валли тӗп хула хыснинчен 12 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Бассейнпа пӗрлех кунта ытти вырӑна та тирпей кӗртнӗ. Ачасем шыва кӗрекен вырӑн хӑрушсӑр та хӑтлӑ пулмалла. Шыв кӑтартӑвӗсене те кирлӗ шайра тытса тӑмалла. 30 ҫул каялла тунӑ бассейнӑн вара пӑрӑхӗсем те кивелсе ҫитнӗ, ҫурт тӑрринчен те шыв анма пуҫланӑ. Юхӑнса ҫитнӗ пӳлӗме ачасене ҫӳреме те чарнӑ пулнӑ. Бассейна тӗплӗн юсасса 10 ҫул кӗтнӗ. Паян вара шӑпӑрлансем кунтан тухма та пӗлмеҫҫӗ. Пӗри ишме ҫеҫ вӗренет пулсан, тепри вара хӑйне шывра пулӑ евӗр туять. Ҫак ҫутӑ та пысӑк залра бассейн куркине, анса хӑпармалли тӗрексене, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Пӳлӗм маччисене тата стенисене тирпейленӗ, ҫӗнӗ кантӑксемпе алӑксем илсе лартнӑ. 12 метр тӑршшӗ бассейна ачасем уроксем хыҫҫӑн та тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. Шкулта тӑрӑшакансем пире бассейн ҫеҫ мар, пысӑк спорт комплексӗ хатӗрлесе пачӗҫ тесе пӗлтереҫҫӗ. Чӑнах та шкулта шыва кӗмелли вырӑнсӑр пуҫне ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетмелли зал та хатӗрленӗ. Унта ачасем валли хӑнӑхтарусем тума пулӑшакан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Физкультура урокӗнче вӗсем кунта та килӗҫ. Ташлама кӑмӑллакансем валли вара ятарлӑ зал хатӗрленӗ. Шкул бассейнӗсене юсас программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 46-мӗш гимназире те бассейн юсама палӑртнӑ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров иртнӗ пилӗк ҫулта тӑватӑ шкулти бассейна юсаса ҫӗнетме палӑртнине пӗлтерчӗ. Программӑри мӗнпур ӗҫсене пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Рифат Фаткуллин, Атнер Карсаков. Патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевӗ витӗр тухма иртнӗ ҫул балл пухса ҫитерейменнисем валли хушма майсем пур. Чӑваш Енре палӑртнинчен маларах иртекен экзаменсене пама 300 яхӑн ҫын кӑмӑл тунӑ. Паян вӗсем географи, информатика предмечӗсемпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Ҫулленех экзамен уҫӑ та тӗрӗс-тӗкел иртсе кайтӑр, ыйтусене вара маларах тупса е ҫырса илме май ан пултӑр тесе йӗркене ҫирӗплетсех пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, халӗ экзамен ӗҫӗсем конвертра мар, диск ҫинче. Ӑна тӗрӗслев кунне уҫса, компьютера лартса ачасем умӗнче ҫеҫ пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Кашни килекене металл шыракан хатӗрпе тӗрӗслеҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевне тӗп тапхӑр пуҫланиччен кам тухма пултарӗ-ха? Чӑн малтанах ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче витӗмлӗ сӑлтавсемпе экзамена килейменнисем. Калӑпӑр, сыватмӑша выртмалла, ӑмӑртусене хутшӑнмалла е 18 тултарнӑран салтак атти тӑхӑнма вӑхӑт ҫитнӗ. Анчах та ун ҫинчен вӗсен маларах пӗлтермелле, ятарлӑ заявлени ҫырса сӑлтавне палӑртмалла. Пӗрлехи экзаменсене иртнӗ ҫулсенче шкул пӗтернисем те, хӑйӗн тавра курӑмне тӗрӗслеме шут тытнисем те килме пултараҫҫӗ. Хальхинче палӑртнинчен маларах виҫҫӗре яхӑн ҫын экзамен ҫырма шут тытнӑ. Вӗсен йышӗнче кӑҫал шкул пӗтерекенсем ҫук. Ҫакна ҫамрӑксем шкул программине хальлӗхе вӗҫне ҫитиех вӗренсе пӗтерменнипе те сӑлтавлаҫҫӗ. Экзаменсем Шупашкарти 48 тата 50-мӗш шкулсенче иртеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вара вырӑс чӗлхин тӗрӗслевӗ иртет. Унта 100 ытла ҫын хутшӑнма палӑртнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн тӗп тапхӑрӗ вара ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗччен пырать. Ҫӗмӗрлере виҫҫӗмӗш уйӑх шкул ачисен парламенчӗ ӗҫлет. Ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫӗсем тумалла е коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе ямалла. Ачасемпе ҫамрӑксем хӑйсен шухӑшӗсемпе сӗнӗвӗсене тӳремӗнех тӳре-шарана пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш кӗртекен пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе паян Татьяна Раевская тата Денис Ноздрюхин оператор тӗл пулчӗҫ. Ҫӗмӗрлери пуҫаруллӑ шкул ачисен парламенчӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йӗркеленнӗ. Паллах, тӳрех мар. Малтанах шкул, унтан район шайӗнче малаш пирки шухӑшлакан ҫамрӑксен конкурс витӗр тухмалла пулнӑ. Ҫапла 10 кандидата палӑртнӑ. Суйлав кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче иртнӗ. Сасӑлава пурӗ 800 ытла ача хутшӑннӑ. Аслисенчен вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑман. Суйлав комиссийӗ, бюллетеньсем, сӑнавҫӑсем пӗтӗмпех уҫӑ саккунпа килӗшӳллӗн. Всего было 10 человек, 10 кандидатов. Пӗтӗмпе 10 ача, 5 вӗрентӳ учрежденинчен икшер кандидат суйласа илтӗмӗр. Вӗсенчен кашниех хӑйсен программипе паллаштарчӗ. Ҫапла чи нумай сасӑ пухнӑ 5 вӗренекен ачасен парламентне лекрӗ. Хыҫҫӑнах вӗсем Ҫӗмӗрле хулин депутачӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Парламент пайташӗсен туслӑ тӗлпулӑвӗ хальхинче Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулта вӗренекенсемпе иртрӗ. Пысӑках мар ушкӑнсене пайланса вӗсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хуравӗсене те пама ӗлкӗрчӗҫ. Калӑпӑр, Ҫӗмӗрле хулинче кӗнеке лавкки ҫук иккен. Вулавӑшсенчен илме пулать-ха, анчах та каялла тавӑрса памалла. Хулари тавралӑхра тӗл пулакан тирпейлӗхсӗрпе вара ачасем хӑйсемех кӗрешме хатӗр. Кун валли пӗлтерӳ хучӗсем вырнаҫтармалла, волонтерсен ушкӑнӗсене йӗркелесе шӑматкунлӑхсене тухмалла. Ҫапла кашни шкула пӗр-пӗр лаптӑк уйӑрса памалла теҫҫӗ вӗсем. Дмитрий Ильин ачасен парламентне лекнӗ пуҫаруллӑ ҫамрӑксенчен пӗри. Шкул пӗтерсен вӑл хӑй пурнӑҫне политика тытӑмӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Кун валли пӗрремӗш утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Молодежь изнутри. Ман шухӑшпа, ҫамрӑксем паян хула, республика, ҫӗршыв шайӗнче мӗн пулса иртнине, ҫак ӗҫ мӗнлерех йӗркеленсе пынине шалтан курса тӑмалла. Саккунсем йышӑнас йӗрке те питӗ кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та ачасен парламенчӗ йӗркеленессине пӗлсен, эпӗ тӳрех унта кӗме тӗллев лартрӑм. Ҫапла республикӑри шкул ачисен парламентне те лекме пултартӑм. Нумаях пулмасть эпӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫипе Валерий Филимоновпа тӗл пултӑмӑр. Шкул парламенчӗ йӗркеленнипе ҫӗмӗрлесем ҫырлахасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫамрӑксен парламентне те йӗркелеме палӑртнӑ. Унта 16 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи пултаруллӑ яш-кӗрӗме йышӑнаҫҫӗ. Халӗ шӑпах кандидатсенчен документсем пуҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ноздрюхин. Ҫурхи кану вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри музейсем шкул ачисемпе аслисене хӑнана чӗнеҫҫӗ. Халӑх валли кӑсӑклӑ куравсем, йӑла-йӗркепе паллаштаракан вӑйӑсем те хатӗрленӗ. Вӗсемпе паллашма Шупашкар тӑрӑхӗнчи культура лапамне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Шупашкар районӗнчи Станьял ял тӑрӑхӗнчи вырӑнти истори центрӗнче пӗлтӗр пӑлхарсемпе сӑварсен культура тата почта историйӗн музейне уҫнӑ. Ӑна йӗркелес шухӑш кунта ӗҫлекен Владислав Эльменӗн 25 ҫул каяллах пулнӑ. Ял халӑхӗпе тата Чӑваш Ен, Хусан археологӗсем пулӑшнипе ӗҫ хатӗрӗсем, кил хушшинче усӑ курмалли япаласем капӑрлӑх пухма пуҫланӑ. Ҫапла майпа лаша тылли, вӗрен явмалли станок, тимӗрҫӗ хуранӗ ҫӗнӗрен кирлӗ пулса тӑнӑ. Ҫак тӑрӑхра ӗлӗк Ямшӑк станцийӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. Мускавалла выртакан суту-илӳ ҫулӗпе нумай ҫын ҫӳренӗ. Павӑл патша килсессӗн хӑй чарӑннӑ вырӑнта юман палӑк ларттарнӑ. Ҫав юмана ҫӗнетрӗмӗр, ҫӗнӗ хунав лартрӑмӑр. Кӗтерин патша валли станьялсем чул кӗпер хывнӑ. Вӑл кӗпер халь те пур. Патша Петӗрӗ вара вӑрмансене сыхлама стрелоксем килсе янӑ. Юлашки стрелок Ваҫлей вӑрмана сыхланине астӑваҫҫӗ станьялсем. Малашне кунта вӑхӑтлӑха кӗрсе тухма ҫеҫ мар, ҫӗр каҫса апат ҫиме те май пулӗ. Кӑҫал этнокомплексра апатлану тӗпелӗ уҫасшӑн тата хӑна ҫурчӗ тума пикенесшӗн. Шупашкар тата Муркаш тӑрӑхӗнчи шкул ачисем вара кунта килсех тӑраҫҫӗ. Ку музейра пӗрремӗш хут мар, малтан та пулнӑ. Мана кунта питӗ килӗшрӗ, татах та килсе курма тӑрӑшатӑп. Тен, ҫӗнӗ экспонатсем те пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ирина Волкова, Борис Андреев. Ҫак кунсенче Крым чӑваш сывлӑшӗпе сывлать. Унта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, хӗрӳллӗн сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уяв йӗркеленӗ вӗсем Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Владимир Нагорнов килнӗ ҫӗре те. Паллӑ скульптора вӗсем питӗ кӗтнӗ. Тӑван тӑрӑхран ентешсем час-часах килсе ҫӳреймеҫҫӗ-ҫке. Чӑвашлӑх туйӑмне ҫухатасран хӑраҫҫӗ вӗсем. Республикӑпа каҫара ҫыхӑнӑва хавшатас хӑрушлӑх пуррине те ӑнланаҫҫӗ. Крымпа Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем ҫакна вӑхӑтра ӑнланса илсе пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. Вӑл икӗ республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Паллӑ скульптор Владимир Нагорнов йӗркеленӗ куҫса ҫӳрекен курав та туслӑха ҫирӗплетме ҫӗнӗ вӑй-хӑват парать. Чӗререн юрататпӑр сире. Эсир пирӗн ҫӑкӑр-тӑвара кӑштах ҫисе пӑхӑр. Ҫак илемлӗ те хитре ҫуркуннехи хӗвеллӗ кун сире Владимир. Уҫнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул тата ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр чун-чӗререн. Владимир Нагорнов скульптора Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн произведенийӗсем шутне монументсем, рельеф композицийӗсем тата портретсем кӗреҫҫӗ. Халӑх чи лайӑх пӗлекен ӗҫӗ вара Шупашкарта вырнаҫнӑ Анне палӑкӗ. Тӗп хулан хӑйне евӗрлӗ символӗ пулса тӑчӗ вӑл. Ентешӗмӗр хӑйӗн ӗҫӗсенче сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне туллин кӑтартса парать. Пӗлӗве ӳстерес, чун-чӗререн юратакан ӗҫе тата илӗртӳллӗрех тӑвас тӗлӗшпе ырми-канми тӑрӑшать. Владимир Нагорновӑн хальхи искусствӑна наци йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ пархатарлӑ ӗҫӗсемпе Симферопольти ӳнер музейӗнче паллаштарчӗҫ. Курава уҫма хутшӑннӑ сумлӑ хӑнасем ентешӗмӗрӗн пултарулӑхне тивӗҫлипех хакларӗҫ. Искусствӑри ҫитӗнӳсем чӑвашсен мӑнаҫлӑх туйӑмне татах та ҫӗклерӗҫ. Савӑнӑҫпа кӑмӑлӗсем тулса ҫитнӗ ентешсем паллӑ скульпторпа чун каниччен калаҫрӗҫ. Кун пек чухне юрламасӑр та чӑтаймӑн. Аннеҫӗм, ах, анне, ӑна япла пире килтен тухса кайса ҫӳренӗшӗн ҫӗтсе сана эп юратса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Пӗр ҫӗре пуҫтарӑнсан тулайри хастарсем хӑйсем мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа пачӗҫ, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикинчен инҫе пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ кунта. Ачасене мӗн килнӗ таран чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем те пур. Паллах, Крым ертӳҫисем пулӑшса пымасан ҫакӑн пек хӑтлӑ туймӑттӑмӑр хамӑра, теҫҫӗ ентешсем. Чӑваш чӗлхине малалла аталанма ҫавӑн пек выставкӑсем, концертсем питӗ пулӑшмалла пире. Эпӗ эпир кӗтетпӗр ҫав мероприятисене. Владимир Нагорнова, конечно, спасибо каламалла, тавтапуҫ каламалла, мӗншӗн тесессӗн ун ӗҫӗсем пире кӑна мар, Крымра пурӑнакан ҫынсен чӗрисене те питӗ кӑлӑхтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем ыйтаҫҫӗ, ыйту параҫҫӗ. Питӗ интересленеҫҫӗ. 2014-мӗш ҫулта пирӗн Крым ҫӗрӗ тӑван ҫӗр ҫумне таврӑнсан, таврӑннӑ хыҫҫӑн эпир кунта пурӑнакан чӑвашсем пире нумай внимание обращать тунине туйрӑмӑр чӑваш халӑхӗнчен. Ҫавӑнпа та эпир кунта Крымра пурӑнакан чӑваш ҫыннисем Крым ҫӗрне юратса, савӑнса ытти халӑхсене хисеплесе туслӑ пурӑнатпӑр. Сире те чӑваш халӑхне ҫак сӑмахсене каласшӑн. Чӑвашлӑха ан ҫӗртӗр, мӑнаҫланса, аталанса пырӑр, туслӑха хисеплесе мӑнаҫлӑ пурӑнӑр, чӑваш чӑваш пулма тӑрӑшӑр. Эпир те кунта пурӑнакан чӑвашсем ҫавӑн пек пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Симферопольти курав пирӗн ентешсене кӑна мар, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерет. Тӗрлӗ материалтан калӑпланӑ паллӑ ҫынсен портречӗсемпе тата ытти ӗҫсемпе пурте паллашма пултараҫҫӗ. Кунта капмар кӳлепеллӗ палӑксен сӑн ӳкерчӗкӗсем те вырӑн тупнӑ. Курав ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Ентешӗмӗрӗн хӑш-пӗр ӗҫӗсем ӗмӗрлӗхех Крымри музейре юлӗҫ. Вӗсене Владимир Нагорнов йӑхташӑмӑрсене ӑшӑ тӗлпулушӑн тав туса чун-чӗререн парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Владимир Карсаков. Шупашкарти ӳнер театрӗнче кӗҫнерникун черетлӗ премьера. Америка ҫыравҫи Стивен Кингӑн «Мизери» романӗ тӑрӑх лартнӑ ҫӗнӗ спектакль пулать. It lingered there to touch your hair and walk with me. Спектакльте икӗ тӗп сӑнар. Паллӑ ҫыравҫӑ Пол Шелдон тата унӑн пултарулӑхне пуҫ ҫапакан хавшак чунлӑ Энни Уилкс. Машинӑпа инкеке лексе Пол питӗ йывӑр аманать. Тахҫан медсестрара ӗҫленӗ хӗрарӑм ӑна хӑйӗн килне илсе килсе сыватма тытӑнать. Анчах арҫын хӑйне ҫӑлакан патӗнче малашне тӗрмере ларнӑ евӗр пурӑнма тивнине ӑнланать. Мне кажется, что Энни Уилкис, она... Энни Уилкс сӑнарӗ эп вылянисенчен чи кӑсӑкли. Унӑн яланах ытти ҫынсене пулӑшас кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та вӑл медсестра пулса ӗҫленӗ. Спектакль тӑршшӗпех вӑл хӑй юратакан арҫынна чи паха ӗмӗтне пурнӑҫлама чаплӑ роман ҫырма пулӑшать. Анчах Энни кирек мӗнле ӗҫе пуҫласан та йӑлтах арканать. Шупашкарти ӳнер театрӗн режиссерӗ Антон Савельев каланӑ тӑрӑх, спектакльти ӗҫ-пуҫ романра ҫырнинчен кӑштах уйрӑлса тӑрать. Сцена ҫинчи истори пӗччен пурӑнакан ҫынсене юрату ҫитменнине кӑтартать. Тата кашни ӳнерҫе каланӑ сӑмахшӑн, тунӑ ӗҫсемшӗн явап тытма тивнине аса илтерет. Спектакль ячӗ асап пулсан та вӑл куракана тасарах тата ҫутӑрах чунлӑ пулма хистет. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Леонтьева, Денис Ноздрюхин. Паян Пӗтӗм тӗнчери пуканеҫӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ уява пӗрремӗш хут 2003 ҫулхи пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уяма пикеннӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче те паян чаплӑ уяв иртрӗ. 75 ҫул Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче асамлӑхпа юмахлӑх тӗнчи хуҫаланать. Кунта паян 50 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 20-мӗшӗ пуканеҫӗ. Геннадий Кириллов театра 40 ҫул каялла килнӗ. Унтанпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ 100 ытла сӑнар калӑплама ӗлкӗрнӗ. Ҫак уяв ҫитнӗ май хамӑр пӗрле ӗҫлекенсене саламлас килет. Пирӗн театрта нумай ҫул вӑй хунӑ артистсене те саламлас килет. Паянхи программа шоу пек. Унта мӗншӗн тесен тем тӗрлӗ пуканесем те выляҫҫӗ паян. Уйрӑмах ӗнтӗ марионетка пуканесем. Артистсем каланӑ тӑрӑх, пуканесемпе ӗҫленӗ вӑхӑтра чи пӗлтерӗшли тимлӗх. Унӑн кирек хӑш сӑнара та калӑплама пӗлмелле. Кашниех тӗрлӗ мелпе вылятса хускатмалла, калаҫтармалла. Юрлаттарма та, ташлаттарма та пултармалла. Спектакльсенче вылякан пуканесене вара пӗтӗмпех ҫак пысӑках мар пӳлӗмре ӑсталаҫҫӗ. Режиссер спектакль сценарине килсе парать, ӳнерҫӗ эскизсем хатӗрлет, скульптор кӗлеткине тӑвать, ҫӗвӗҫ кӗпесем ҫӗлет. Пӗр пукане ӑсталама пӗр эрне кирлӗ, тепӗр чух унтан та нумайрах вӑхӑт иртет. Ӑҫта кӑна гастрольте пулман пуль ҫак пуканесем. Раҫҫейре ҫеҫ мар, Болгари, Финлянди, Польша тата ытти ҫӗршывсене те ҫитсе килнӗ. Уяв кунӗ пулин те Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Репетицисем ирттереҫҫӗ, пӗчӗккисене спектакльсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Мальвина Петрова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.